in ka van rel lai. Bawipa ka Pathian, nangmah sinah bawmhnak hal in ka au i na ka damter. Mithi khua in na ka kirter ṭhan. Khor thukpi chung i a vung kalmi hna sin ah kaa tel ve nain ka nunnak cu na ka pek ṭhan. Nannih a thiangmi hna Bawipa cu thangṭhat u. A thiangmi Pathian nih a tuahmi kha philh hlah u law amah kha lawm u. A tang deuh ah khan hleikhatnak ka ngaihchiatnak cu lunglawmhnak ah a ka thlenpiak cang. Ka mitthli ngaihnak puan cu na ka lakpiak i lunglawmhnak puan kha na ka pek. Cucaah dai tein ka um lai lo. Nangmah cu kan thangṭhat ko lai. Bawipa, nangmah cu ka Pathian na si. A zungzal in kan thangṭhat lai. Cun Psalm 77, 77, 11, 12nak te ka van rel rih lai. Bawipa thil lianngan a tuahmi kha ka philh hna lai lo i kan hnulei caan i khuaruahharmi thil na tuahmi kha ka lung ah an hung pem ṭhan lai. Na tuah ciami thil vialte kha ka ruat ṭhan hna lai i ka lung chungin ka tuaktan hna lai. A dang kha cu a chimtu in kan van chim deuh te lai i tu tutan zarh hi 2025 kum a donghnak zarh kan hong phan i kum khat chung Pathian nih a kan zaangfah i zarhkhat hmanh hrelh lo tein a pum khomi zong kan um la, a hrelh pahmi zong kan um la, a donghnak bik ah hi vialte a biakinn thiang kan phak khawh caah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. A rak i pummi lamhla lamnai Bawipa thangṭhatnak a rak chuakmi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka duhmi a si. I ka thawng chim kha bia siherh pah bantuk in a si lai caah khan ka duhnak zawn ka van lak lai i kum donghnak a si caah khan a ruah zia ka thiam ti lo ti kha van nawl hmasa zong kan duh fawn hna. Vawleicung a si caah kum khat chungah hin a phunphun kan tong hna. Ram le miphun hoih in kan chim si ahcun kum khat chungah kan u kan nau kan fa le kan ti hnga ma kan ṭa le kan ti hnga ma nunnak a liammi cu an tam taktak. Cu lawng si loin pum tlamtling ti loin hawi lo ti loin ihkhun cung i a ummi cunak in a van i ning deuh i aa chawklek kho pah ko nain rianṭuan kho ti lo dingmi ti bantukin ram le miphun kong kan ruah si ahcun um a si. Khrihfabu in kan zoh si ahcun kan dawt cikcekmi hna Siba pu le Sisi nu le Zingku pa nih a kan liamtak. Culawng hlah, Lailei i ummi kan chungkhar dawtmi cheukhat kan nu le kan pa, kan u kan nau kan chuahpi hna nih a kan liam ta. Cu pinah cun zawtnak dangdang kan rak neih lo balmi hna zong nih zei kan ti la a kan phak. Culawng hlah caan ah cun sunghzatlaknak nganpi kan ton caan zong a um fawn. Kum khat chung kan nunnak kan zoh tikah hin a caan ah cun thihnak, a caan cun ngaihchiatnak, a caan cun sunghzatlaknak, a caan cun fale kong a lungretheihnak, a caan cun kanmah ngandamnak kong lungretheihnak, a caan ah cun pawcawmnak kong lungretheihnak tiin harnak lei in kan zoh si cun tampi kan rak tong cio hna. Sihmanhsehlaw a tlangpi in kan zoh si ahcun cu kan harnak tiang a dih maw ti cun dih naisai fawn hlah. Pathian nih khuaruahhar lam a kan hruai ṭhimṭhiam i tuchun ni caan ah hin ngaihchiatnak, thihnak a tongmi chungkhar kan dawtmi kan hawile nan si zongah a zaw a fak tuk i a tuar tukmi surgery a tuahmi chungkhar nan si zongah aho kan si paoh ah kan sinah Pathian um ko ti kha tuchun ah hmasa bik ah chim ka duhmi a si. Tuchun Cathiang kan relmi ah biahmaiṭhi bantuk in van chim ka duhmi cu zeitleh si ti ahcun Salm caṭialtu pa nih a timi cu ka mitthli tlaknak puan kha ka ngaihchiatnak kha lunglawmhnak ah na ka thlenpiak cang. Ka mit ka mitthi ngaihnak puan cu na ka lakpiak i lunglawmhnak puan ah na ka pek. Cucaah dai tein ka um lai lo, nangmah cu kan thangṭhat ko lai. Bawipa, nangmah cu ka Pathian na si, ka Pathian na si, a zungzal in kan thangṭhat lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ngaihchiatnak hi kan tong maw? Kan tong taktak. Harnak kan tong maw? Kan tong taktak. A tlangpin kan chim si cu pawcawmnak kong hmanh ah hin 25 chung ah hin bill pek kong lungretheimi tampi kan um ti kha hruaitu nih cun kan theih ko. Sihmanhsehlaw kan harnak vialte chung in Bawipa nih a kan umpi ko ti kha tuchun ah langhter ka duhmi cu a si. Kha harnak kan ton lio in a dih maw ti lo ti ahcun dih nai sai hlah. A luan cia kum thar hrawnghrang rak chim zongah ka chim pah tawn. Harnak kan ton caan maw a sau deuh. Lunglawmhnak kan ton caan ti tahchun ahcun lunglawmhnak nih a lerh in lerh tuk. Kum khat chung i harnak kan ton caan cu caan tawi te. Zawtnak kan ton caan cu caan tawi te khi. Ka van relmi ah khan zeitin kan hmuh ti ahcun maw Bawipa maw Bawipa ka Pathian nangmah sinah bawmhnak kan hal i ka aunak na ka leh i na ka damter. Mithi khua in na ka kirter ṭhan i khor thukpi chung i a vung kalmi hna sin khan kaa tel ve ding asinain ka nunnak cu na ka pek ṭhan. Thih khawh lawngte kan si cio ko kanmah hi. I khawnden khawh lawngte kan si ve ko. Sungzatlaknak nganpi zong ton khawh lawngte kan si ve ko nain Bawipa nih a kan zaangfah caah Bawipa nih a ka zaangfah caah nangmah nih na mithiang mi hna Bawipa cucaah cun Bawipa mithiang mi hna Bawipa cu thangṭhat tuah u. A van timi kuar ngaimi cu zei si ti ahcun ka chim hnawh chan tu chun ka chim hnawh chan zei si ti a thiangmi Pathian nih a tuahmi kha philh hlah u amah kha lawm u. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Le tuchun ah hin zeidah a tlangpi in chim ka duh ti ahcun Pathian nih kan innchungkhar cio i tuahmi hi philh hlah u si ti kha si. Le ngaihchiatnak a tongmi hna kha kan ngaihchiatnak philh hlah u si ti kha si. Ngaihchiatnak kan ton ko bu zongah a kan umpinak tu kha philh hlah u sih. Sungzatlaknak kan ton lio caan kha philh hlah u si ti si lo. Sungzatlaknak le damlonak le harnak fakpi kan ton ko zongah a bia chung kan hmuh bantukin miṭha nih harnak tampi an ton tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cu harnak chung a chuah hna a ti bantukin a kan chuah zungzal tu si kha thei ṭhan u si ti kha chim ka duhmi cu a si. Kan harnak pi lawng khin kan bu ah kan lai feh dih bal lo. A thar in thazaang thar a kan pek zungzal i ṭhawnnak thar a kan pekmi te kha philh lo ding a biapi tuk hringhran. Cucaah cun a ti, cucaah dai tein ka um lai lo. Amah cu ka thangṭhat ko lai. Bawipa, nangmah cu ka Pathian na si, a zungzal in kan thangṭhat lai. Ngaihchiatnak fak tuk kan ton lio i Bawipa thangṭhat cu a har tuk. Sungzatlaknak nganpi kan ton lio i Bawipa thangṭhat cu a har tuk. Bil hna pek ding neih lo lio i ṭial ding a za cang ṭial ding neih lo a har tuk. Nain Bawipa nih an umpinak na ruah a si ahcun i lawmh lo khawh khi si lo. In umpi hlah selaw, ka umpi ve hlah selaw, hinak in dawk har tuk in tuar tuk in um kho dingmi minung kan si cu ti kha van theih ṭhan ding a ka Le cu cu a tlangpi cun tuchun i i ruah hna usih ti ka duhmi cu dawtu Pathian hi philh hlah usih. Pathian a philhmi hna nunnak i thil a buai tuk ning hi khuaruahhar si. Sihmanhsehlaw a philh hna a philh lomi nunnak i thluachuah lunglawmhnak a ngen tuk ning khuaruahhar fawn si. Le cu cu a philhmi hna nunnak ah zeitluk in dah Pathian a lung a fah. Pathian dawtnak a thei lomi hna cungah zeitluk dah Pathian a lungfah. A thei ko na a philhmi hna cung zeitluk dah Pathian a lungfah ti kha Bible kan zoh si ahcun Pathian hi theih lo ngam ding si. Pathian philh sian ding khi si. Le cucu Salm 78 ah khin tling khun in kan hmuh rua tiah ka ruah. Bible thiam nih an timi cu Salm 78 hi van rel ding ka sana sau pah caah khan ka rel lo i an timi cu Israel mi hna a cawnpiak hna nak an nunnak i a cawnpiak hna nak lawng si loin ti an palhnak chung in thazaang thar an laknak ding caah a si. Ka lungtling tuk hringhran. Israel mi hna hi vui tampi an kong kan chim i thawngṭha vui tampi kan theih i Bible kan rel lengmang i Pathian nih a dawt tukmi hna an si nain Pathian dawtnak a thei kho lomi an theih zongah a philh lelekmi an si. Le kha hna miphun cungah khan zeitindah Bawipa nih rian ṭuan ti kan zoh si ahcun hika hin fiang khun kan hmuh. Salm 78 11 12 ah khin zeitin kan hmu ti ahcun a tuahmi thil kha an philh hna i khuaruahharnak a langhtermi kha an i cinken lo. An pupa hna mithmuh hrimhrim ah khan Pathian nih khuaruahharmi thil pakhat a tuah. Zan lo ah Izipt ram ah khan a tuah. A tanglei kan zoh si ahcun cu vialte a tuahmi kha an philh dih cikcek ti. Cu cu an philh dih cikcek caah khan Pathian an cung i ngaihchiat caah Pathian an hlam ṭhannak kha 78 le 106 ah khin kan hmuh. Zeidah a rak tuah ti ahcun kan chim lengmang mi van nolh ta ka duhmi zei si ti ahcun rili kha a cheu i a chung in a hruai hna. Ti cu vampang bantukin a dirter. Chun ah khuadawm in a hruai hna i zan ah minmei a hruai hna. Pathian rianṭuannak hai khuaruahhar a ti ting khuaruahhar khuaruahhar bak khi si. Mika zawn hi minung nih chimmi khuaruahhar nih a tlinh lo an ti Bible thiam nih. Divine power Pathian lei ṭhawnnak a neihmi khuaruahhar sinak a si an ti le ma cucu. Cuti ti lo cu a si thiam lo. Rili sen kha a cheu i cu rili senpi cu vampang bantuk ai chong i a romi in a kalpi hna ti cu minung lei cu ai tuaktan kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian cu um lomi zong umter khotu a si caah a rak ummi a si ko caah zum ko u si ti tu ka chim duhmi si. Le cu caah cun a timi cu ramcar chungah khan lung ngan pipi kha a khuai hna i rili ti zet in din awk kha a pek hna. Rili ti zet i lungpi khua i pek zong cu lai tuak le minung tuak cu a si duh lo. Nain Baibal cu a rak simi kha hikan fiannak an kan pekmi tampi um. Lungpang chung khan tiva a chuahter hna i tiva cu ti cu tiva bang in a luanter hna. Sihmanhsehlaw Pathian cungah cun sualnak an tuah lengmang ko i cungnung bik kha ramcar chungah cun an doh zungzal ko. Pathian in khuaruahhar tuk in Israel mi hna a rak hruai hna ti kha tampi Baibal kan hmuh. Ka thei hna seh ti in a tam tuk hi khuaruahhar an tuah cu. A tang deuh zong kan van chim te la a khamhmi hna he sawsawh pin khamh hna lo. A cawnpiak tik hna i dantatnak ka ti hnga ma punishment a tuah tik zong a sawsawh si lo ti. Khuaruahhar ka sinak thei hna seh ti ka duh caah a si a ti bak Bible ah hin. Dan va tet sawh si lo cu. Pathian nih hin aw minung hi aute chungkhar man hi dantet a kan siang lo. A kan dawt dih. Kan sual tuk zong hin a kan dawt dih. Thluachuah hi hmu dih hna ti a kan duh dih nain a caan ah cun a ṭhawnnak lang seh ti a duh caah a phunphun in kan cungah a tuah si. Le cucaah cun dakaw biakam thar chung kan lak a si ahcun ngakchia a chuakmi te kha a nu ruang ma sorry a chuahka i a mitcawmi te kha zei ruang dah a mitcawt a nu le pa sual ruang ah maw zei ruang ah a si ti an hal ti khan ho sual ruang hmanh si lo a mit a cawmi a dam ṭhannak thawng in khuaruahhar Pathian ka sinak kha an hmuh tikah an ka hngalh khawh nakhnga ding caah a rak ti cu. Le cu cun khuaruahhar thil a tuahmi vialte hna zoh tik ahhin ṭhat lonak lei zong khi aw dantat sawsawh in ruat hlah usih ti ka duh. Ṭhatnak a kan pek tik zongah hin kan fel ca ti si lei si loin hngalhter a kan duhmi um peng ti kha Baibal umtu ning bak cu a si. A sawsawhpi khin kanmah chung khi thluachuah tampi a kan pe hlei ah lo. Zeidak siter, tuahter a kan duhmi um la. A sawsawh ping i mah chung khi fahnak, ngaihchiatnak a kan pe hlei ah lo. A dawtmi fale kan si ve caah nanmah bantuk tein thluachuah pek a kan duh ve ko. Asan zeidak siter, hmuhter a kan duhmi um caah khan kan cung zeidah a chiahmi um kho men. Le cucu Bible umtu ning si timi te kha van langhter ka duh. Israel mi nih cun cu tluk in Pathian nih cun khuaruahhar khuaruahhar phun zakip a tuah ko nain an zum kho lo, a mak tuk. An timi cu lungpi chung cun ti cu a hei chuahter ko nain kan duhmi rawl hi a kan pe kho taktak hnga maw an ti rih. Khuaruahhar kha si. Pathian cu he an thangchiat ti Bible ah. Pathian nih cun ramcar chung in cu buai a hung kho ngaingai hnga maw? Lungpi cu a tuk i ti cu a chuak thluahmah taktak, asinain rawl cu a kan pe kho ngai hnga maw? A mi cu sa a kan pe kho hnga maw? An zum kho bak lo. Khatluk i thil lianngan a tuahmi bak hi an zum kho lo. Khuaruahhar bak si. A tanglei khan tin kan hmu ti ahcun khatin ha ti an van hal, an van zai, an van au khuan tikah khan zeitin thle si ti cu. Cun an chimmi cu Pathian nih a theih tikah an cungah a thin hung, an cungah a thin hung, a mi cu mei in a hrem hna i an cung i thinhunnak kha a ṭhang, zeicahtiah amah kha an bochan duh lo i a kan khamh lai ti kha an zum duh lo. Sihmanhsehlaw van kha bia a chimh i innka kha umpiak hna. Pathian nih a phunphun an theih khawhnak ding caah hin khua a khan. An lung a fian khawhnak ding caah khua a khan. Zeicahtiah amah kha an bochan duh lo i a kan khamh lai tiah an zumh lo caah a phunphun in khua a rak khan piak hna a si. Cucaah cun hi tluk in khuaisen an ka hal ti bantuk sala cu rawl a kan pe kho hnga maw, lungpin ti cu chuahter ko nain sa a kan pe kho taktak hnga maw tiah an hal lengmang tik Pathian nih van kha a samh ciammam le ti a phunphun in ei awk pek hna ti. A mak tukmi cu cu tluk ei awk a pek cuahmah hna bu zongah cun an philh ṭhimṭhiam. Mah cucu tuchun hin chim ka duhmi cu a si. Kum hram thawk te ah pumh apnak kan nei cio lai tiah ka zumh. Bawipa 25 kan kalnak ding ah hin nangmah nih khuaruahhar kan umpi ko tiah kan si khawhnak cio biakinn ah apmi kan um lai, inn ah apmi kan um lai. A cheu cu kan thlacam ning tein Bawipa nih a kan zaangfahmi chungkhar kan um. A cheu cu kan cam lo ning pi in harnak ka ti la maw ngaihchiatnak thihnak hna kan tong. A cheu cu kan cam lo ning in a ruah awk hmanh kan hngalh lomi chung in thluachuah tampi a kan pek i tuan deuh ka biahmaiṭhi ka chim cang bantukin ahote chung paoh kha kanmah le kan herh ning le kan sining cio rak kan umpi ko. Kha i kan thlacamnak kha tuchun ah hin ruat ṭhan hmanh hna usih. Kum hram thawk ka ti i Bawipa na sawmnak aw kha Bawipa nih philh lo ca dakaw tuchun ni caan ah hin hi dirhmun kan si ti kha chim ka duh. Pathian nih na chungkhar cung a tuahmi philh lai ci. Ka chungkhar cung i a tuah vemi philh ve hlah usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Asinain te Pathian cu a mi hna cungah khan zaangfahnak nei ṭhimṭhiam te an sualnak kha a ngaihthiam hna i a hrawk hna lo. A thinhunnak kha vui tampi aa sum i a thinlinnak kha vui tampi chuahter loin um. Minung an si kha a philh lo. A hung hrang lo ṭhan khomi thlitu bantuk a si kha a philh lo. Vui zeizat rimruam dik amah kha ramcar chungah an doh i vui zeizat rimruam dik Israel mi hna kha an zai. Le Bible hin tampi kan A donghnak ah cun zeithlah va tuah ti ahcun 42 ah khan a liannganmi a ṭhawnnak kha an philh. An ral hna kut chung in a khamh hna kha an philh. Egypt ram zaun lo lak i a liannganmi thil khuaruahhar a tuahmi kha an philh. An philh tuk caah khan Pathian a lungrawk tuk cang. Hi tluk in khuaruahhar in an cungah ṭhatnak, khamhnak, herhmi vialte pek dih zong in philh lengmang cu a ti tikah a donghnak ah cun Egypt ah tiva kha thi ah va canter. Keimah zong nih thawngṭha khan ka rak chim bal kha. Kha vialte a va tuahnak te hna kan zoh si ahcun dantat tiin ruat hlah usih. Khuaruahhar tukmi Pathian a sinak langhter a duh caah si timi hi chim ka duhmi si. Cucaah cun ti kha thi ah a canter hna i Egypt mi nih khan tiva ti kha an ding kho ti lo. Tho kha a thlah hnawh hna i awlok chung an um. Kha kong kan chim cu a sau tuk lai caah. Cu tluk in Pathian khuaruahhar Pathian a sinak kha amah an hngalh khawh ṭhannak ding caah an sinah a tuah peng a tuah peng nain an theih an theih an philh ṭhan. Tuchun ah dawtmi nulepa unau hna kan innchungkhar a tuahmi kong ah hin thei ve u si ti ka duh tuk. Khuaruahhar in kan innchungkhar ah kan hal lomi thluachuah, kan hal lomi damnak, kan hal lomi thil ti khawhnak a kan pekmi hi thei ve u sih. Kan theih tik zong philh lengmang ve hlah u sih ti hi chim ka duh. Kan cungah khuaruahhar in Bawipa nih rianṭuannak hi a ruatmi nih cun aw an chim cawk lo cu. Salm ṭialtu pa nih cun a chim cawk lo. Cucaah cun keimah nih vui tampi ka chim. Salm 34 Bawipa ṭhatnak cu nanmah tein kawl u law nan hmuh lai a timi kha na ruah lo na kawl lo cu zeiti hmanh khin hawinak hin kanmah chung hi kan har deuh na ti peng ko la. Ziahmi hawi harnak an tong lo kan nih chung ngaihchiatnak kan tong. Ziahmi hawi hi an ṭha tuk nain kan nih chung kan ṭhat lo tiin na ruah caan tampi um lai nain na sining le Pathian sining ṭha tein na zoh si cun Bawipa ka cung hin na ṭha tuk eh na tuahmi thil hi a ngen tuk eh khuaruahhar dakaw a si cu ti kha na chim khawh ṭhan caan phan ko la ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. An philh tikah hin zeitin thla Baibal kan hmu ti ahcun kha vialte harnak ka ti hnga ma cawnpiaknak ka ti hnga ma an ton tikah Pathian he i i ṭhen taktak cu rak si kho lo ai Bible ah hin. Minung le Pathian hi kan i ṭhen la ti duh zong ah hin kan rak i ṭhen kho bak lo. Pathian zong nih a kan kawl peng minung zong Pathian lo kan rak um khawh lonak Bible ah kan hmuh. Le cucaah cun tu chun ni caan ah sawm kan duhmi hna cu cutluk in Pathian kum khat chung i ni innchungkhar a tuahmi thil ṭha kha thluachuah kha kan hngalh lo cun ruat ṭhan hna usih. Kan ruah pah ko zong kan philh lengmang si cun ruat ṭhan peng usih ti kha sawm kan duhmi hna cu a si. Salm caṭialtu nih a ṭialmi te a chimmi ka uar ngaingaimi tunai ka relmi te kha si. Pathian nih khuaruahhar thil tuahmi cu ruat loin kan um lai lo. Kan ruat zungzal lai. Bawipa khuaruahhar thil na tuah Bawipa thil lianngan na tuahmi kha ka philh hna lai lo. Kan hnulei caan i khuaruahhar thil na tuahmi kha ka lung ah an hung pem ṭhan lai, an hung pem ṭhan lai. Na tuah ciami thil vialte kha ka ruat ṭhan hna lai i ka lung chung in ka tuaktan hna lai. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Bawipa nih kan cung i a tuahmi thil tampi dawkaw tuaktan ding um cu. Khuaruahhar tampi kan cungah tuah cio si lo ma? Rel cawk rel cawk lo a tuahmi kha a tuaktanmi nih cun an nunnak lamhruaitu ah Pathian nan i pehtlaihnak dingah ṭhawnnak petu sinain a tuaktan lomi nih cun kan nunnak kan beidong zungzal. Sihmanhsehlaw Baibal nih zeidah a kan cawnpiak peng ti ahcun Pathian cu khuaruahhar Pathian tuk a si caah zeizong vialte khuaruahhar in midang mi ṭhatnak ca zong tuah khotu mi nih an hmuh khawhnak ding caah harnak zong tuah khotu a si caah hin te Pathian cu te a dohtu doh hlah ti si ko. Israel mi nih an doh ti kha Baibal kan hmuh. Voi tampi an doh na an doh kho nai sai lo. Salm 106 7 12 a kan fiang ngai in kan hmuhmi zei si ti ahcun sihmanhsehlaw bia a kamh hna bang khan a khamh hna. Cu a khamh hna cu a liannganmi a ṭhawnnak langhternak ca a si. Rili Sen cu nawl a pek i a ro. Cun a mi cu vawlei ro cung bantuk khan an a kalpi hna. A tang khan kan hmuhmi cu zei si ti ahcun sihmanhsehlaw a tuahmi kha an philh ṭhan zau i amah ruahnak hal hmasa loin rian an ṭuan. Thetse ram ah khan an duhnak ah an duhnak nih a tei hna caah Pathian kha an hneksak an del. Cucaah an halmi kha a pek hna nain rai ṭhalo kha an cungah a tlunter. Pathian cu vai khat lei kam cun ṭihnak kan chim si cun ṭih zong a nung nain Pathian cu ṭih awk si lo. A kan daw cikcek tu si caah tuan deuh kan chim bantukin dantat i a rianṭuannak kan ruah si ahcun kanmah zong nun kan tlak hnga lo nain hmuhter theihter a kan duhmi thil tampi rak le cucaah cun an philh ṭhan caah khan Pathian bochan loin anmah ruahnak pawn khua an sak caah khan zeidah a tuahter ti ahcun thetse-ram ah khan an duhnak pawn um caah khan a phunphun hneksak an dil. Pathian kha a phunphun an ti caah khan cucaah an halmi cu a pek ko hna nain an cungah rai ṭhalo a tlunter. Mah zawn tein lungput ka ti peng i kha si. Pathian nih kan duhmi kan hal lengmang hrat ahcun kan pek. Vawlei cung zongah rian kan ṭuan i kan kawl pengmi cu kan hmuh ti ka chim. Cathiam duhmi nih cun he ca zoh sal thiam taktak. Phaisa a kawlmi nih cun nazi hawi pakhat an ṭuan pahnih kan ṭuan cu kan hmuh taktak. Asinain Pathian lung ai lawmh lo ahcun kan hmuhmi fimnak le kan hmuhmi phaisa kha kan caah lunglawmhnak an rak si hlei lo. Kan chungkhar kha a phunphun paoh kan tlunter le tuan deuh i ka relmi ka van rel thlu lomi hna cun van in harnak kha a tlunter thluahmah le kanmah khi zawt zong a hau lo, va khuan va den zong a hau lo, a duh cun van in thlah thlawh khawh mah, a duh cun van in phih khawh. Pathian kut cung ummi kan sinak he Bible fiang tuk fiang tuk a um tikah hin tuchun ni caan ah hin Israel mi hna nih an rak doh tikah an chuah sual cu doh sual hlah usih. Kannih cu a doh cu kan doh bal la lo nain zeitindah kan hmuh ti ahcun a ka ṭenh lomi cu a ka dohtu an si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Mah um i um hi doh hi ai tluk. Ṭenh a rak hau cu Pathian. A ka khamhtu si, ka nunnak neitu si ti i dirpi peng ṭenh peng a rak haumi Pathian si. Cu si lo ka doh ṭung lo ti i keimah tein kum ko ti kha doh hi ai khat. Pathian a sinak, a ṭhatnak, a dawtnak, a kong na chimnak pakhat te hmanh um ve lo. A si ahcun a dohtu he hna in nai khat khi si. Le cucaah cun a doh cu doh sawh hlah usih ti kha thazaang pek kan duh hna. Ṭanh ve tuah usih. Doh len zong doh khawh lomi Pathian kha a ṭhatnak le a dawtnak kha kan innchungkhar tuahmi vialte, kan pumpak a tuahmi vialte chim tuah usih ca, phuang tuah usih ca ti kha chim ka duh. Salm caṭialtu nih timi kuar tukmi Bawipa ka dam lonak chung in thla ka cam i na ka zaangfah i damnak na ka pe. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Vui zeizat dah dam loin kan um. Vui zeizat dah harnak fakpi kan ton. A ti rih cu mithi khua kal ve ding ka si ko nain nangmah nih na ka zaangfah i na ka kalter lo. Thih khawh kan si ve ko nain Fak tuk in zawt khawh kan si ve ko nain Bawipa na ka zaangfah caah damnak na ka pek caah ka nun chung paoh cu kan thangṭhat ko lai. Atu zong kan thangṭhat lai i hmailei zong kan thangṭhat lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thangṭhatlak Pathian kan nunnak vialte control tu. Bible thiam nih an timi cu mu Pathian nih sertu lawng si lo control tu si an ti. Kan nunnak vialte a ser lawng a duh ahcun a control duh le hrawh a duh le a ṭhatter a duh le chiat a control dihmi si. Le cu chung i a nungmi nangmah le keimah nih hin Pathian a ṭhatnak te kha rel hmanh usih. Mi nih an tonmi kan ton lomi tampi um la. Mi nih ṭhatnak siseh an tuahmi an tonmi kan tuah lomi kan ton lomi um la. Cu bantukin hawi nih an ton lomi ngaihchiatnak lungretheihnak kan tonmi um hmanh sehlaw kan cung in Bawipa a ṭha ko dakaw a ṭha ko dakaw. Khatlei kam kan chim si cu a fak tukmi ngaihchiatnak kan ton ko zongah Bawipa nih a kan zaangfah le a tangmi kan um ve ko rih lo maw? A zawmi kan um zongah a dammi kan um ve ko rih lo maw? Bil ṭial khawh lo caan um zongah ṭial khawh caan ṭha tampi ve ko lo maw? Ṭha tein ruah a si ahcun nai lawm tuk ko la ti kha thazaang pek kan duh hna. Salm ṭialtu pa ai lawm tuk i ka nunnak dihlak in Bawipa nangmah cu kan thangṭhat ko lai. Zeicahtiah ka ngaihchiatnak mitthli vialte zong pei lunglawmhnak na thlen dih cang cu. Hmailei i ka kalnak ding caah hin a ka hruaitu ka mitthli puan a ka lakpiaktu cu nangmah na si caah atu ah siseh hmailei zong kan thangṭhat ko lai. A ti khawhnak a ruang cu a tuahmi khuaruahhar vialte kha a lung chung a tuaktan peng caah a si. A ruah peng caah a si. Ṭha tein ruat hmanh law thlakhat chung na nunnak khi ruat law nan chungkhar te nan damnak khi ruat law nan a khamh khawh ruang ma nan dam zei ruangah dah nan hlawhtlin ti khi ruat law kum khat ca leng luang cu chim hlah thlakhat ca hmanh hin aw chun he zan he kan nun chung thangṭhat a phu nazi Mini painte thaw a kan pekmi ruang hmanh hin dakaw kannih cu kan nun chung thangṭhat a phumi Pathian a biami kan si cu. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna vuivai hlah usih ti kha thazaang pek kan duh hna. A biapi tukmi cu Pathian a ṭhat tuk ning. Kanmah nih cun Pathian dawtnak hi kan philh lengmang nain Bawipa nih cun zeiti hmanh a kan philh lo. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Isaiah 44 14 16 a rel in ka van rel ta ko lai. Sihmanhsehlaw Jerusalem khuami hna nih cun an thawh i Bawipa nih a kan hlawt cang, a kan philh cang an ti. Cucaah Bawipa nih a leh hna i nu nih a fa cu a philh kho hnga maw? A chungchuak cu daw loin um kho hnga maw? Nu nih cun a philh hmanh a philh ko hnga. Sihmanhsehlaw kei nih cun kan philh bal hna lai lo. Jerusalem nangmah cu kan philh bal lai lo i na min cu ka zapei cung ka ṭial cang. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Bawipa a ṭha tukmi Pathian a neimi kan si hi sunglawi tuk. Kanmah nih cun kan philh. A tuahmi theih lo lawmlam cun kan um la ti ka zum lo. Kan theih ko nan kan philh tuk kan philh. Nan Bawipa cu zeitik a kan philh lo tu kan Pathian. Isaiah maka zawn te ku or tuk mi. Nu nih cun a fa cu a philh kho hnga maw? A chung chuak cu daw lo in um kho hnga maw? Nu nih hin a philh hmanh philh khawh men ko lai nain sihmanhsehlaw kei nih cun zeitik hmanh kan philh hna lo. Jerusalem nangmah na min cu ka kut cung ka ṭial cang. Fa neimi nih cun nan fiang tuk la ti ka zumh. Philh khawh khi si lo. Pathian dawtnak cu dawtmi nu le pa unau hna a ngen tuk hringhran. Cu cun nanmah nan sining le ka sining cu van le vawlei aa hlat aa hlat a timi khi si ma ka zawn hin ka ti. Kan hei philh tuk ning. Kan caah thil khuaruahhar a tuahmi a tam tuk ning nain kan philh tuk ning. Bawipa ca kan tuahmi thil a um lo tuk ning le a kan philh lo ning hi khuaruahhar a si ka ti. Kan nunnak ah ṭha tein zoh hmanh usih. Bawipa caah khuaruahhar thil zeidah na tuah ka tuah. Zei ngai dah chim ding kan tuahmi um. Zei ngai um lo nain a kan philh lo tu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. A sunglawi tuk eh, a sunglawi tuk. Hi bantuk Pathian neimi kan si a sunglawi tuk. Hi tluk i kan ṭhalo nain kan philh lek nain kan zam tak lengmang nain a kan philh lo tu Pathian kan neih hi a va sunglawi dah. Cu ahcun tuzing hla ka van i thimmi ah 383 keimah hmanh hi na ka dawt cah tampi ka lawm tampi ka lawm in philh in tlau lengmang hmet ning law na ka hruai ṭhan cah ai lo amah hi kan philh tam tuk a tuahmi lawng hlah amah a hrimhrim kan philh nain a kan kawl ṭha peng thluachuah zah a kan pek peng amah tu nih zeitik a kan philh lo Kannih cu kan nuamh deuh paoh kan philh, kan rum deuh paoh kan philh, kan fim deuh paoh kan philh, kan dam deuh paoh kan philh, kan hlawhtlin deuh paoh kan philh nain Bawipa cu chun zong a kan philh lo tu, zan zong a kan philh lo tu, ngaihchiatnak kan ton lio caan zong a kan philh lo tu. Vui tampi hawi le kom kan i philh, pastor zong nih kan i philh hna. Pawng le kam innpa chakthlang cu. cingla rualchan zong kan i philh dih nain Bawipa nih zeitik hmanh a kan philh lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah cucu tuchun hlei in ngaihchiatnak tongmi chungkhar hna thazaang pek kan duh tuk hna. Bawipa nih an philh hna. Sungzatlaknak tongmi chungkhar thazaang pek kan duh tuk hna. Bawipa nih an umpi hna. A zawfakmi chungkhar Bawipa nih an umpi hna. Kan i philh sual hna zongah an philh bal lo tu hna Bawipa um. Bawipa um. Le cucaah cun dawtmi u le nau hna Bawipa hi a kan fial bantuk in thei camcin ve ko ti kha sawm kan duhmi hna a si. Bible thiam nih an timi ka lungtling tukmi cu Pathian nih cu Israel mi derthawmnak kha a philh hna lo i Israel mi nih cun Bawipa ṭhawnnak an philh. A mak tuk ka ti. Pathian nih cu Israel mi san an tlaih lo zia, minung menmen an si zia kha a theih, a philh bal lo caah khan a ngaihthiam peng hna, a ngaihthiam peng hna. An sualnak chung a chuahnak le ngaihthiam peng hna nain Israel mi nih cun a ṭhawng tukmi Pathian a si komi kha an philh zungzal ee. Israel mi bantuk si ve hlah u ti kha tuchun a sawm kan duh hna. Kanmah santlaih lonak a philhtu Bawipa kan Pathian kha a santlai tukmi Pathian kha kanmah nih philh ve hlah usih. Israel mi nih cun a ṭhawng tukmi Pathian kha an philh. Pathian nih a der tukmi Israel mi kha a philh hna lo. Kannih tu cu mati cun si loin a ṭhawng tukmi Pathian ka philh hlah usih law Pathian nih kan dernak a kan philh ve lo caah a ṭhawnnak philh ve hlah usih ti kha chim ka duh. Kan philh lo chung paoh cu Bawipa kan sin aa lawm zungzal ko lai. Israel mi nih an van philh ciammam khan zeitindah um ti ahcun sihmanhsehlaw an doh i a ngeih an chiatter. Cucaah Bawipa cu an ral an ral ah a cang i a doh hna. Sihmanhsehlaw hlanlio chan Bawipa sal Moses chan kha kan van thei ṭhan i rili chungin a mi hna cu a hruai hna hi a hruai hna hi a hruaitu hna hi a rak kamhtu hna Bawipa kha atu hi khuazei dah a si hnga? Moses thlarau a rak petu Bawipa kha khuazei dah a si hnga? Zungzal hmunmi minthannak hmuh awkah a mi hna hmaiah rili hmanh a cheu i a sal Moses thawngin thil lianngan a tuah i a ṭhawnnak a nganmi Bawipa kha khoika ah dah a si hnga? An van hram ruangmang, hram ruangmang. An doh, an doh. Awlokchong in an zai. Khuaruahhar in Pathian rianṭuannak a tam tuk ko na an hmuhter duh lo, an theihter duh lo, an philh tik i an doh tikah cun Bawipa nih Bawipa cu an ral ah a cang i a doh hna. Bawipa nih doh hna tikah cun maw ka nu te thi in tim dih ai. An cet ti lo. Dawtmi nulepa unau hna ruat ve tuah, i ruat ve tuah. Bawipa nih dohmi si ding khi ruah ngam chim ngam ding zong si. An tuar tuk cang an van ti sihmanhsehlaw hlan lio chan Bawipa sal Moses chan kha an van thei ṭhan i rili chung in a mi a hruaitu hna he a rak kamhtu Bawipa kha atu khuazei ah hme um hnga? Moses ṭhawnnak thlarau a petu Bawipa kha khuazei ah hme um hnga? Kan ngai tuk ee, kan rak dohmi kha. Ziah hme kan rak ṭenh ko lo ti dawh a si cang cu. Zungzal hmunmi minthannak hmuh awkah a phunphun tuah khotu, rili zong a cheu i Moses hmang in a kalpi khotu Bawipa kha khoika dah a si hnga? A mak tuk tiu. An hram rua. Pathian lo an si kho ti lo. Pathian ca hin aw minung lo si khawh a fawi te cu. Minung tu dawkaw Pathian lo kan si kho lo cu. Cucaah tu zing kan fale nan sakmi neih lo awk ṭhalo Jesuh ti kan sak tikah nan thinlung kek kuai ko la ti ka zumh. Vawlei thil hi kan neih lo zong a poi lomi tampi kan neih rih lomi zong an tam tuk vawlei cungah hin. Nain kan nung kho ko si lo maw? Nain Jesuh lo cun aw nun a fawi lo hi. Bawipa lo cun nun a fawi lo hi. Israel mi hna pei Bawipa nih a van test a hneksak tik hna khan an hram ruangmang cu khoika hme um hnga kha rili chung i a kan hruaitu Moses ṭhawnnak a petu thlarau kha khuazei dah atu si hnga tiah an kawl. Ziah hme kan rak do, ziah hme kan ṭenh lo an van ti cang. Cu cun dawtmi nulepa u le nau hna Bawipa hi a caan na neih lio tiah ṭenh ko. Philh hlah, ṭenh ko, dai tein ṭhu hlah ti kha sawm kan duhmi hna cu a si. A phunphun in a hneksakmi hna le a phunphun in khuaruahhar an cung a tuahmi vialte kha an zumh lo tikah, an doh tikah, an philh tikah cun Bawipa nih a phunphun a tuah khawhnak kha ṭhatnak zong a hruai hna, a phunphun harnak zong a hruai hna. A donghnak ah cun an celh ti lo caah Bawipa an kawl ṭhan i a ṭha tukmi Pathian si caah zeitindah Bawipa nih a ti hna ti cu a ngaihthiam hna, ngaihthiam hna. Ra u law ka sin rak kir u law keimah hi rak ka naih u law nan herhmi vialte kan pek ko hna lai. Zeicahdah rawl a si lomi hna nan tangka nan hlo? Zeicahdah hnipuan hna nan cawk ṭung le nan khua sih ṭung? A phunphun in a sawm ṭhan hna nak kha Baibal ah kan hmuh. Cucaah cun zeidah a biapi ti cun Salm 78 chungah kan hmuhmi zei si ti ahcun Siaherh ngai tein a chimmi cu zei si ti ahcun Pathian dawtnak hi an philh lengmang caah hin nan chimh hna lai. Mah te cun tlangkom ka duh. Pathian nih a kan daw maw ti kha kan theih viar nain kan philh lengmang caah philh lonak ding ah cun ti 78 pathum in pali khin fiang tein kan hmuhmi cu Bawipa ṭhawnnak le amah nih thil lianngan a tuahmi hna le thil khuaruahhar a tuahmi hna kha kan fale cu chim loin kan um hna lai lo. Kan hmaichanmi kha kan chimh hna lai. Israel mi kha nawl a pek hna i Jakob tefa kha nawl a pek hna. Ka nawlbia cu nan fale kha nan cawnpiak hna lai tiin kan pupa kha a fial hna. Hmaichanmi nih an theih lai i an fale zong an cawnpiak ve hna lai. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Pathian dawtnak kong hi dawtmi nulepa u le nau hna kan chim a tam lo cun kan philh. Pathian kong hi kan ruah lo cun kan thlau. Le cucaah cun zeitluk in dah kum khat chung kan nunnak Bawipa nih kan innchungkhar ah kan nunnak cio ah a dawtnak a vel hi lam a kan hruai ti kha Salm ṭialtu pa nih a ti bantukin ruat ve usih, tuaktan ve usih. Dai tein um loin amah a ṭhatnak le a dawtnak nih hin kan nunnak a thar in rian ṭuan tikah cun ṭuan risik kar kan hlannak ding hin tampi kan thazaang salai te ka zumh. Sihmanhsehlaw kum a donghnak ah Pathian nih kan innchungkhar ah hawi bantukin thluachuah a kan pe lo ti lawng i kan donghter a si ahcun ṭuan risik kar kan hlan tikah kan tha chia tuk lai. Bawipa cu a ṭha tuk caah keimah hi Bawipa ca ka ṭha lo nain keimah nih cun ka philh le lek nain keimah nih cun a duh ning zong ka nung lo nain ka kawl lo nain Bawipa nih cun a ka philh lo i a ka kawl ka tlaunak kip ah a ka hruai thluachuah za a ka pek a thi dingmi chung in nunnak a ka pek fak tuk a zaw dingmi chung in damnak a ka pek caah kei cu kum zong ka dih cang caah khuaruahhar Pathian nih ka cungah hin khuaruahhar tuk in kum khat chung rian ṭuan caah ṭuan sik zong hi hinak ṭhawng deuh kal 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 lai ti ruahchannak kan neih khawhnak ding caah Bawipa sinah hin lunglawm tein kan nunnak hmang hna usih. A thluachuah rel hna usih, tuaktan ṭhan hna usih, ruat zungzal hna usih law philh lo tein philh lo tein kum thar dong hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. A ṭhami cun Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pek piak ko seh.